Oke guys, kita mau menggoreng nangka. Ini dia guys, nangkanya guys. Kita goreng ya guys. Nangkanya. Ini setengah matang ini guys, nangkanya. Setengah matang. Nangka rasa apa? Rasa cempeda. Kita goreng guys, nangkanya guys. Kita potong iris-iris. Ini guys. Nangka. Ini potong-potong guys. Kupas-kupas dulu guys, bukan kecil-kecil ini guys potongannya. Kita nggak pakai terigu, ini nangka sendiri. Percobaan guys. Oke guys, kita lanjut menggorengnya guys. Ini sebagian sudah matang guys. Sebenarnya sih enak dicampur tepung, cuma karena berhubung malam ini malas keluar, jadi kita goreng tanpa pakai tepung guys, nangkanya apa adanya lah guys. Ini udah malam. Ini guys, minyaknya juga lagi sekarat kayak minyaknya ini. Ya apa adanya lah guys, nikmati apa adanya. Oke, ini sudah matang nih guys ya, sudah matang. Oke lah guys, kita coba dulu guys gimana rasanya.
guys, nangkanya. Bismillah. Mantap guys. Ini kalau dicampur dengan terigu lebih mantap lagi. Nah, gurih guys. Luar biasa guys. Kalau pakai terigu lebih mantap guys. Ini kita coba tanpa terigu, gimana rasanya. Enak juga guys. Kurang guys, kayaknya nggak ada. Lupa bikin teh hangat. Kalau hitam-hitam begini jelek guys. Harus merah apa kuning-kuning sedikit aja. Banding ini pahit, agak pahit guys. Mau coba di rumah bawa nangka, bisa ya coba. Apa sih nggak bisa dicoba, asalkan kebaikan. Oke guys, kita aduk dulu guys, gini guys. Balik guys.
Ini kayak pisang ya, pisang. Ini sudah ini. Oke, ini sudah nih guys, sudah matang ini. Kita ambil dulu guys. Guys, ini guys sudah matang guys. Kita akan dulu minyaknya supaya dia minyaknya keluar. Nah, ini dia kebanyakan minyaknya lambat kering gitu guys, jadi harus ditaruh dulu supaya minyaknya berkurang guys. Harus diginikan dulu baru kita saring. Oke guys, kita lanjut makan lagi guys. Makan lagi guys. Sip. Empuk. Cuma harusnya ini ditaruh dulu supaya minyaknya berkurang, tapi ini sudah nggak tahan, pengen coba guys. Enak guys. Mama coba, silahkan dicoba, enak banget. Ini apalagi kalau pakai terigu, apa tepung terigu ya, terigu lagi. Cuma banyak minyaknya ya, nah belum ini kan, belum lama, makanya ditaruh dulu supaya minyaknya berkurang. Cuma karena ya kepengen nih, kata lagi nyobain. Mantap. Mantap.
Enak juga guys, kenyang. Enak guys. Nah, aku buka dulu sampahnya. Guys, besok lagi dilanjut. Nah, ini setengah guys. Alhamdulillah. Ini guys belum terlalu matang guys, mungkin besok kita sudah, karena saya cepat masak. Kita taruh dulu guys ya, kita taruh di kresek supaya cepat matang guys. Nah, kita bungkus dulu ini, lalu kita ikat guys, kita ikat gini guys, supaya udaranya tidak ada yang keluar guys. Jadi besok pagi bisa dimakan lagi guys, supaya masak lagi, supaya masak sekali. Ini belum masak sekali guys, masih setengah masak. Nah, kita bungkus lagi yang satu nih guys. Lagi guys, ini nangkanya guys, ini belum terlalu masak guys, jadi kita bungkus pakai kresek dulu guys, besar. Guys, kresek lagi nggak ada, kita bungkus ini aja dulu guys.
Habis kreseknya. Oh ini guys, kita sudah dapat kresek guys. Kita bungkus guys. Seperti ini guys. Supaya besok bisa matang. Ini besok matang ini guys, karena dia panas, gak ada udara masuk. Kita bungkus lagi guys supaya cepat pematangannya. Nah ini guys, jangan sampai berhari-hari guys ditutup begini, busuk nanti. Ini paling lambat 1 hari kalau sudah angkal begini. Supaya proses pematangannya lebih cepat lagi guys. Nah gini guys, insya Allah besok bisa dimakan ini guys, dimakan insya Allah. Terus kalau yang kecil-kecil gini guys, kita masukkan di plastik es batu aja kayak ini. Guys, gak usah dimasukkan di kulkas dulu karena ini masih kurang matang guys. Jadi kita bungkus pisaunya terlalu besar. Ini sudah terlanjur dibuka, jadi kita harus matangkan lagi supaya lebih manis lagi guys.
Terus lagi guys. Nah, supaya udaranya nggak ada yang keluar. Pecat. Kita taruh. Guys, kita taruh di baskom dulu guys. Oh nggak muat ini berarti. Nah, ini bagi yang mau cepat masak guys, supaya kita makan lebih cepat, proses pematangannya lebih cepat guys kalau kita kasih begini. Nah, udah matang ini guys, nih enak banget. Ah ini guys, ini masih ada minyaknya guys, masih ada minyak. Oke. Apa? Taruh dulu. Lalu kita tutup. Ini dulu guys penutupnya, nih tutup. Oke, ini guys ya. Ini guys, supaya udara tidak bisa keluar guys kalau kita tutup seperti ini. Jadi dia panas supaya cepat matang. Oke guys, nah besok kita lanjut lagi guys, kita lihat pematangannya besok guys. Oke guys, ini sudah matang, sudah saya cobain ya, cukup enak, luar biasa guys. Oke guys, sampai di sini dulu guys, besok lagi kita sambung kembali videonya guys. Oke, terima kasih yang menonton.